Intrus détectés au sein du site, il faut les intercepter au plus vite. Je répète, plusieurs individus détectés au sein de la fondation, ils sont armés et dangereux. Il faut les intercepter au plus vite. Je répète, plusieurs individus détectés au sein de la fondation, ils sont armés et dangereux.